Já, það er miðvikudagur í dag, 28. september, október, rétt handan við hornið. Við ætlum að setja ykkur í samband við Flóarheppin, Ragnar Sigur Jónsson á línunni. Blessaður sér. Já, góðan daginn. Hvernig hefur það? Ég hef mjög gott. Já, ég heyri það. Já, það heila ekki hægt annað bara, þetta er svo bara falleg dag eftir dag, haustveðri alveg yndislegt, sko. Já, talandi um haust og veðrið síðustu daga og hvað norðurljósin var þar, maður lifandi. Já, það menn ruglast alveg í því, sko, það það sem að ég svo hrættur að, sko, túristarnir bara stoppi bíla á miðju vegi, sko, þegar sjá þetta. Já, það hætta á því. Já, það hafa orðið áreftur og núningur við þetta, sko. Ég, þarna, maður hefur nú bara tekið eftir því persónulega að vera fyrir aftan túrista og þeir sjá allt í henni eitthvað hest í einhverju girðingu og það bara stoppað á miðum vegi. Já, já. Þetta já, en norðurljósin heilla og sérstaklega fyrir útendinga og eins og þú segir, það getur að sjálfsögðu skapast hætta í svarta myrkri. Já, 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 nákvæmlega. En þú ert þú mikill ákvað ljósmyndari og þetta nú alveg einstök blíða fyrir ákvað fólk fyrir ljósmyndir. Já, það það náttúrulega og alla bara sem að eiga í dag, eiga bara svona svo kallaða snjallsíma eða hlaupasíma eins og ég kallaða stundum. Já, já. Að þá náttúrulega eru gríðarlega góða myndar í þessum nýjustu símum og þannig að þetta taka fína myndir og í talíkjum vídeo, það nú enda skemmtilega. Já, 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 já. En ég setti nú á statusi hjá mér í gær að nú fyllist Facebook af norðurljósamyndin. Já, og það gerðist. Það gerist náttúrulega. og það verður svipað upp á teiningnum í kvöld, það er allavega... Já, það er stærsta kvöld í kvöld. Já, já. Það verður eitthvað svakaleg virkni í kvöld á norðurljósunum og það er... Ég ætla nú að kíkja þess út. Heldur betur, sko. Ha, ég kom með svo fína vél að ég verð að prófa þetta. Já, endilega. Endilega, sko. Ég kíki kannski til þín og læti kenna mér á þetta. Ekki málið. það er bara minnsta, já. Að sjálfsögðu, minnsta mál. Herðu, hvað er frétt úr Flóanum? Það stytti stóðum í haustballið. Já, þarna er það ekki 8. oktober. 8. oktober. 8. oktober, já. Já, já, já. Það er ekki næstu helgi, heldur þar næstu helgi. Já. Það er þetta klassíska haustball sem er alltaf haldið í hérna félagslundi, sko. Jú, jú. Bjóða haustið velkomið. Það verður svona nánar um þetta hverju verður að spila og hvað verður skemmtunar í næsta óvitu. Já. Þannig að það er ennþá pláss í henni ef að fólk hefur eitthvað svona taktinu sem að fara að koma framfæri. Mm-hmm. Og kemur hún út fyrir helgi eða eftir helgi? Hún kemur ekki fyrir helgi, sko. Nei. Hún kemur svona í byrjun næstu viku og svo er þetta náttúrulega háð bara póstsamgöngum. Já, já, það er bara þannig. Eins og segir í dag, þetta er orðið helvíti svona dapulegt, hvernig þetta er orðið. Já. Póstur kemur tvisari viku og stundur þrisari viku ef að liggur vel á þeim. Nú er það þannig, já. Já, það er svo liksom allt dreifbýli, það er verið að breyta öllum póstinum, þetta er að hætta að verða svona eins og þetta var. Já. En þetta er sko að landið alltaf breyta, sko, það er fjölga túristum líka. Já, já. Geta þeir ekki bara komið póstinn? Þú getur það. Það er ekkert mála að láta að vinna fyrir sér eitthvað. Can you take this, my friend? Já, en þeir eru hérna, já, þeir hérna gæti alveg tekið það sér, sko. Já. En af því út að tala þetta, þá langum við að minna þá, það kom kona hérna í hænsnaðlega umhverjum daginn og hún var svo fræg að hafa fengið mjög frekt bréf sem var bara teiknaði fjörður sem hún býr við. Nú? Þetta var í fréttanum fyrir svona mánuði síðan eitthvað svona séða. Á, ég mistaði því. Og það er hérna skal ég segja þér, það var teiknað utan á hérna umslagi hver hún ætti heima. Já. Og það var hérna Country Iceland og City Búðardalur og the name a horse farm with an Icelandic Danish couple and three kids and lot of sheep. Og svo var svona teiknaði sko Búðardalur, Ísafjörður og svona. Og svo bara komst þetta bréf til skila. Já.
magnað. Hmm. Er alveg sko, hún, er, hún var búin að fá eitthvað, hvað sá hún, 500 hús like á þetta. Já, já, þetta er skemmtilegt. Þetta er voða gaman að bara tekna sko, teiknaður Hvammsfjörður og Búðardalur og Borganes og allt svona bara kort. Já, þetta er alvöru. En mér segir það bara hérna póstinu til Hróðs að bréfið komstu skila. Já, mér finnst það svolítið magnað. Alveg geggja. Herðu, ég verða að minnast á og það er ekkert langt frá þér. Það er Hótel Vatnsholt. Já, þarna nýju veitingastæður í það. Já, þeir voru að opna þarna Blind Raven restaurant. Þetta er svona mögnuð upplifun að fara þarna. Þeir segja það, sko, það sé alveg rosalega geggjað. Já. Mm. Það voru... Ég nú, sko, það sem hann er náttúrulega mjög hugmyndaríkur þessi maður sem er rekordinn á stað. Hann er það? Já, þá hef ég nú bóðið öllu blindrafélaginu fyrst. Já. Já. Fá þetta orginal bara. Fá þetta orginal. En þarna koma gestir og borða já. Bara í svarta myrkri. Þú sérð ekki já. Neitt. Nei. En halda áfram. Það er bara nákvæmlega það sem er eins og þegar þú ert að borða. Þegar þú ferð á veitingastaf og færð matinn á borði fyrir fram að þig. Já. Þá borðar þú fyrst með augunum. Það er oft þannig. Það er þannig. En þarna... Fyrsta sem hún horfir á er maturinn og þá fer heilin á 100 km ráð og segir já, þetta er spennandi eða ekki líst mér á þetta. En þarna í myrkrinu að þá fara bræðlaukarnir og öll skilningsvitina alveg í gang? Nákvæmlega og það sem er náttúrulega flottast að við þetta það er náttúrulega að þú sérð ekki neitt, þú verður að æfa þig með allt hitt. Já, já. Mm. Þetta er náttúrulega akkurat það til dæmis sem að hundar kunna. Já. Þeir nota nefið fyrst og fremst. Já. Þetta er svolítið magnaður staður og hvernig fólk til þess að prófa þetta og þarna, þú sérð ekki það sem situr á móti þér, þú sérð ekki þjónuna en þeir sjá þig að þeir eru með svona nætur sjónauka. Já, allir með svona júni eða svona á enninu svona. Já. Jó, spennandi. Þetta er fólk eru bara að prófa þetta. Já, ég finnst þetta rosalega skemmtilegt og svona skemmtileg nýbreytni í þessu sko að gera eitthvað svona. Já, algjörlega. Kortskurður er að klárast í flóunum, hefði ekki? Já, ég sé það að menn er hérna á milli með þreskivinnina og fullu og hamast meðan að veðri er svona þokkalega gott sko. Já. Þannig að það var verið að skera í vestu meðalhóttum í gær, sko, gekkvöldi. Þannig að það er búið það, sko, þannig að það er svona, er eins og maður sé, það er alltaf að gera, sko. Já. Ég verið að spyrja, Ragnar, það er í áveitunni lambadómar, hvað er það? Ég, það er það sem að, sko, að menn alltaf seti á eitthvað hérna, eitthvað fía sem eru kannski ekki alveg vissir hvert það sé gott eða slæmt sko, þá geta það fengið dóm á fíaðir núna sem sagt 4. eða 12. óttöfur sem er bara mjög flott, mér þetta svolítið skemmtileg og þeir sem vilja taka fátæri bennir á sambandi við Reyni sem ég gerir á fyrir að sé Reyni og Hurðabaki og láta vita hvort dagur henda betur. Já. Einnig hversu margar gimbrar eða hrúta á að skoða. Já, og dæma. Nákvæmlega. Þetta er svolítið magnað. Já, mér er svolítið flott að þá, sko, ef að mennir ykkur vafa, hvort að þetta sé gott til undaneldis og áframaldandi ræktunar, þá fáir hann að geta að fengið dóm á dýrir. Já, þetta er eitthvað sem að fólk þarf að skoða. Já, að gera ef þetta er auglýst nánar að fólk getur fengið að koma og fylgjast með. Já. Því að það er svolítið svona skemmtileg sko þegar að kalla þeirra að mæta og geti ekki að vera til þess að dæma þetta. Já. Ég ger ráð fyrir að séu konu líka sem er að dæma. Það lítur að vera. Já, sjálfsögðu, jafnrétt í þessu. Konur eru líka menn. Einhvern tíma sagði ég það, já.
Herðu, aðeins í fótboltan árið við hættum þessu IPVAF. Tvölið sem ég fylgir svolítið með, já. Já, byrjum í IPVAF. Já, þeir eru svona í fokkalegum málum. Í fótboltanum, þeir eru nú að bjarga sér ekki. Jó, þeir verða að gera það. Ef þeir spila eins og þeir spila á móti Val, þá hefur engar áhyggjur. Já, næsta leikur í gegn FH, er það ekki? Já, þetta er aldrei brattur leikur. En þeim vantar bara eitt stig til þess að tryggja sig áfram dildinni. Nákvæmlega. En ég held sjálfur að vera fylki sem að fer með þróttin niður. Já, þú spáir því? Já. Já. Ég vona það bara. Það kemur allt saman í ljós. Það kemur allt í ljós, sko. Og svo náttúrulega liðið stóra í Bretlandi. Já, hvaða liðið er það? Það eru bara fjögur mörk. Eru Manchester United? Já. Þetta eru þau tvö liðið sem þú fylgist með. Það er IPVAF og United. Já, svona helst. Og svo er svona í bakgrundinni fylgist með Barcelona líka. Svona. Já, en United fór allt í hún að vinna eftir að Rúni var settur á bekkinn. Já, mér finnst það bara gott enda er ekki fjölmiðla sem ráða liðinu, heldur stjórinn sjálfur. Já. Þetta er bara hans samfyrring að þetta væri betra svona og þetta er útkoman. Aha, greinlega virkaði svona vel. Já. Hann fekk hérna 10 mínútur í lokinn og já, þetta var bara flott. Já. Og svo langar mér náttúrulega aðeins að minnast á þessa stóru frétt sem var í gær á öllum fjölmiðlum út í allan heim. Með stóra sam. Já. Margur verður auðrum appi. Það nú bara þannig. Hann er ekki núverandi landslíksþjálfari Englands. Nei. Hvað hann búin að vera? Mánuð? Eða tæpa 2 mánuði kannski? Já, eitthvað svolítið. Frá því að við vinnu þá. Já. Já. Það er vinnuðurinn. Margur verður af auðrum appi. Þetta sannar sig alltaf. Þetta sannar sig alltaf, sko. Eitthvað lokum ekki? Nei, bara njótið hausins og líta dýrarna sem eru í gangi, þetta er bara yndislegt. Sömmulega hvernig... Bokta með á jörðinu eða í loftinu. Já, og þeir sem ætla að ná norðurljósum, þeir skulu kíkja út í kvöld. Tilbúnir. Herðu, við heyrumst í október. Allt í góðu. Takk fyrir. Bless. Já.